Azul fell-awen. Iba ad wen-sḥefḍeɣ amek i ttewwayen les moules. Ad ddmeḍ akka snat tbeṣlin, ad tesqecreḍ. Atan. Luk, ma tesɛiḍ akka wagi. En même temps, ad tessetteḍ akkagi ciṭuḥ uzemmur. Les cornichons. Ad tesɛeddiḍ lweqt. Ad tessewwayeḍ, ad tesɛeddiḍ lweqt. C'est un plaisir. Après, ad terreḍ lebṣel-nni ad meqli. Mi d-yewwa lebṣel-nni s xmecṭuḥ n zzit, mi d-yewwa ciṭuḥ lebṣel-nni, keččini ad d-tafeḍ belli les moules-nni terriḍ-tent, ihu, d les moules masculins wagi, mačči féminin tigi. Ay, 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 xezzer, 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 Allah ibarek, Allah ibarek. D asdegdeg, ass-agi, Ḥmed Aberkan. Umbeɛd mi d-yewwa lebṣel-nni, heddreɣ msakit, les célibataires i yettɛicen dagi Fransa. Les moules, anda la tebwaṭ-nni? Aha, c'est des moules. Soldin-tent, à moins 30%. Donc, ad ttqament 2 euros, 2 euros, 1 kilo, 1 kilo, 1 kilo 4. 1 kilo 400, c'est 2 euros. Abwaḍ annect-ila. Keččini d mi twalaḍ akkenni, bien sûr, ad tɛeggzeḍ, parce que tessineḍ ad tessewweḍ. Ishel, snat tbeṣlin, ay atmaten. Ma tesɛiḍ lxel, taqerɛet n lxel, vinaigre d'alcool cristallisé, yagi cristal, ad tesmireḍ ciṭuḥ n lxel ar daxel n waman, akka ar teṣfit am tagi, ad s-tekkseḍ akk rriḥa-nni n lebḥer, ma tebɣiḍ. Umbeɛd ad terreḍ les crevettes-nni ar waman, ad rekment. Ad s-ternuḍ un verre de vin, un verre de vin, neɣ ma tesɛiḍ du vin blanc, axir. Kečč entre-temps, aql-ak-id. Tesɛiḍ lkawkaw, tesɛeddiḍ lweqt. Tesɛiḍ les crevettes s yarda, ad temɣeḍ, ad txenqeḍ yiwet. D axnaq, ad tt-id-txenqeḍ. Ad s-teṭṭfeḍ akkagi, ad s-tekkiḍ i ddin n baba-s. Bac ur tɣeffleḍ ara, ah. Ad as-rseɣ apurṭabl-agi bac ad xenqeɣ tagi. Bac ur tɣeffleḍ ara, ad teččeḍ akka ciṭuḥ, yiwet, ciṭuḥ lkawkaw, les crevettes, les cornichons, iɛeqqayen uzemmur, axaṭer nekkni s yergazen ur nezmir ara ad neqqim daxel tkuzint. D asdegdeg. Nekkni s yergazen ur nezmir ara ad neqqim daxel tkuzint. Aql-i daxel la cuisine. Alors, sya d aɛeqqa uzemmur aberkan. Ah, Ḥmed aberkan. Ah. Sya ar da yiwen ukurnichon. En même temps, lqut ad yettewway. Ur tɣeffleḍ ara. Aha. Donc, mi tesxerḍeḍ lebṣel-nni daxel lmeqli, s xmesṭuḥ n zzit, lebṣel-nni ad d-yeqlu ciṭuḥ, ad twaliḍ yeqla-d akken cwiya, yettuɣal d awraɣ ciṭuḥ, ad tesmireḍ. Ad tesmireḍ ar ukaṣrun-agi, ad teǧǧeḍ ad yeww. Waḥed 20 minutes neɣ acu, neɣ 15 minutes, tura wwant. Ḥmed ass-agi ad tt-iwet s les moules. Ad tt-iwet s les moules, yerna muqel, muqel. Lɛariq rɣant, annect-ilatent. Voilà, d ayen isehlen akk. Tanemmirt-nwen. Les champignons, ma tebɣam azekka ad wen-d-mleɣ amek i tt-ssewwayen. Les célibataires kan. Voilà. Ad wen-d-mleɣ daɣen takit, amek ad txeddmem un jus s ifires, un jus s ččina. Ẓriɣ belli tkerhem akk, tettɛeggazem ad tesqecrem ččina, ad tesqecrem. Ad wen-d-mleɣ lɛefsa. Xdem-itt un jus, ur tettɛeggazeḍ ara akk. Txedmeḍ un jus de fruits, tesxelḍeḍ akk afeqqus, ad tesxelḍeḍ akk, txedmeḍ un jus, terreḍ ɣer tqerɛet. Ad teṭṭseḍ deg-s waḥed 3 jours, 4 jours, d asdegdeg. Tanemmirt-nwen. Ad s-ternuḍ yiwen, bien sûr, n Ḥemmu Buɛli. Voilà. Akka ihi, tanemmirt.